हेलो माय क्यूट लेडीज एंड स्वीट जेंटलमैन। मैं आशा कर रही हूँ कि आप लोग ठीक हो और आपके रिएक्टर तो बिल्कुल ठीक है। लेट्स गेट इनटू द वीडियो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। Today I'm gonna react on a second episode of my romance scammer. So let's see what Ju and Mark and you know Om and Pun gonna do in this one. The thing I always said, like already said into the first episode, the series is going fast. At least the first episode pace was so fast, and that's why I'm like curious to know what they're gonna do into second episode. Like how early Om and Pun is already married, and Ju and Mark is in a relationship and ready to marry. So yeah. No, baby Ju, you are already falling for the target. I don't know what you think, not fall. Like you are falling. I love that this bathtub scene. Like, I love BLs when the actors do act like they want to be, into the team and want to work together. They kiss their heart out, and this is what happened with Ju and Mark. Like, they literally kiss like they want to. Like, they don't look forced or like acting. It looks so natural to me. Okay. What job you have now? This man is literally plotting too much. Like I don't know how he gonna make up after Mark knows the truth. Like it's gonna be so hard for him to even make up. And I love the grandpa. Even though Mark family is rich, like his grandfather is so down to earth. จริงเหรอคุณ you know the thing is, I know like Ju is a scammer, and I'm literally scared with the whole thing going on. Like it's not gonna end well because Mark is falling day by day, and I don't know how he even gonna forgive Ju after knowing the truth. Junior acting is so convincing. Like he's so good with his art. Like as a scammer, even like he's doing a great job. And if I am the one who faced a scammer like this, I would have fallen in love like Mark did. I don't know. You're chewing more than you can, digest, Junior. What happened? Let me skip this song. Okay. Why I'm feeling like whoever this lady is like come as a junior mother, like she is a fake artist too.
This man literally have people around him like his own self who are like a convincing artist to fake everything. อยู่ได้ใช่ไหมวันนี้ที่บ้านดูอารมณ์ดีกันไม่น่ามีเรื่องอะไรให้ป่ายต้องปวดหัวงั้นถ้ามีอะไรโทรมานะอย่าแอบไปปวดหัวคนเดียวเข้าใจไหมครับไปได้แล้วคุณแม่รอนานแล้วเข้าไปแล้วนะ I love the little kisses. I have to say this. Like these kisses are something like that's why Mark is falling and falling deeper and deeper. Even this fake mother can see like how good Mark is. Junior, like you need to have a sense in this. In everything, my favorite character is North. That guy is so funny. Like Pun is literally doing so good. อากงก็รู้นี่ครับว่าน็อตดื้อจะตายไปน็อตมันน่าสงสารกงคงนอนตายตาไม่หลับหรอกถ้ามันยังไม่เป็นผู้เป็นคนอย่างเนี้ยชีวิตคนทั้งคนนะไป Rich people and their problems. ได้ครับอากงฝันดีนะครับคิมออกจากสนามบินหรือยังเขาอยู่สนามบินอยู่เลยอ่ะแต่ที่รักอยากเข้าไปรับไหมเดี๋ยวเขาออกเลยไม่เป็นไรที่รักอยู่กับแม่ต่อเถอะเดี๋ยวไปให้คนขับรถไปส่งโอเคงั้นเดี๋ยวเอาไว้เขาเสร็จธุระเดี๋ยวเขาไปหานะโอเคครับ If I say I want to punch this scammer because he lies so bad. ใช่กูเป็นทนายไหมล่ะไปว่าความไม่โจรแล้วก็มาแย่งงานมึงอีกทีไม่กูไม่ให้มึงเป็นถ้ามึงเป็นแล้วกูจะเอาอะไรแดกก็น้ำแข็งใส่นี่คะกูกินอยู่แล้วทำไมมึงไม่รีบกลับไปทำงานกับน้องป่ายเขาวะมึงฟังกูนะคือกูรู้ว่าป่ายเขาต้องการกูในเวลาไหนแต่กูจะไม่ให้เขาสมหวังทุกครั้งกูจะอยากให้เขาเนี่ยต้องการกูไปเรื่อยๆไม่คิดว่ากูเป็นของตายแม่งฟังดูเท่ดีนะแต่แม่งอะแดปใช้อะไรกับการเป็นทนายของกูไม่ได้เลยว่ะมึงไม่ใช้สมองบ้างวันหลังอ่ะเอ้าเฮ้ยอีกแล้วมีคนนักคุยรี่อ่ะเดี๋ยวแต่ว่าถ้าเกิดความแตกเมื่อไหร่อ่ะอย่าลืมคิดถึงทนายเปรมนะคะปากเสียอุ๊ดความน้ำแข็งแม่งเลยจะได้ของนะเว้ยไปแล้วโชคดี
in this moment, Junior was acting like himself. Like in reality, Junior is like this, always goofy and playing around with his friends. สวัสดีครับโต๊ะเดิมที่จองไว้ใช่ไหมครับครับเชิญด้านในเลยครับ Who is he meeting with? สวัสดีครับ ครับผมน้องพงษ์อ่ะครับจังห่างเชียไม่คิดถึงตลกค่ะพอดีว่าผม Did he, did something with this sugar mommy and, did it? นี่นั่งไม่สบายนะคะ Like, did he scam her or like lure her? สั่งเมนู Are you cheating while having a fiance, sorry, fiance? กินอะไรใหม่ๆครับน้องพงษ์ I think we all need to break his สวยไม่พอ jaw. เนี่ยยังตลกด้วยนะครับพี่ลี่แน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่เสียเป็นแสนน่ะ Let me drink some water because I'm having hard time seeing like โอ้ไม่ใช่ what เด็ก is doing here. ครับต้องมาใจโฮงก่อนสิคะพี่ลี่ไอ้นักนะเราเนี่ยพี่ชอบครับกินอะไรดีคะพี่ลี่ And what if Mark caught him? Like, it's not gonna end well. Here, Mark is working non-stop and Ju is doing his work of scamming other people. Like, ขาดทุนตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ แล้วร้านไม่เจ๊งได้ยังไงได้ข่าวว่าคุณนอนเอาเงินส่วนตัวเข้าไปโปะนะคะแล้วบอกจะเรียนรู้ธุรกิจด้วยตัวเองทำแบบนี้ต่อให้เปิดไปอีก10 ปีก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรหรอก Big Brother mode with, North is funny. ตามน้องไปเลยนะได้ค่ะ Mark is scary when he's angry. North look like a child, when he's coming and he's like, นี่ยังคุยธุระกันไม่เสร็จเหรอ เดี๋ยวทีมนอนข้างนอกก็ได้ทีมนอนนี่แหละ คุยแป๊บเดียว มีอะไรก็สารภาพมา น้องปิดเฮียไม่ได้หรอกเฮียรู้แล้วเหรอนาบอกเฮียหมดแล้ว I think he not messed up. Like I think he's hiding his marriage, and he's like, did you know? Like Mark is talking about the losses in business, and he's gonna ที่ไม่บอกเฮียก่อน tell about the marriage. This misunderstanding is so hilarious. ความรักของน้องในครั้งนี้นะ Huh? Even the scammer Jew is shocked. Like North, I was shocked too in the first episode. I'm loving this trope seeing into, the gay romance because I always see into the straight romance, and I love like how marriage is legalized into like Thailand, like it is normal thing that should be like in India it should also happen. We should have gay marriages too, that too in a legal way. Om is like kind of doing great with this series, because his last series which I watched, like his character was cold and like emotionless. I'm loving his how versatility he's showing into his acting. Like I'm loving the way GMTV is giving him the role that he can explore with. เกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา มีเงินสดติดตัวเว้ย Both brothers
got into love with Scammer. Like Ju and Pun, like I think they're gonna kiss Om and Junior asses after they got to know. Like I don't know about North because he's like sunshine, all glittery whimsy, but I know Mark he gonna kick both of these people asses, like Om and like Junior.ไม่น็อตพี่ยูคือตอนนี้พี่ยูว่างไหมอะพอดีมีเรื่องด่วนนิดหน่อยอะ I think Junior and Mark gonna meet him now. แกเป็นใครเป็นแหวนอายุเท่าไหร่ทำงาน He's like, North is like, calm down, Pai, calm down. And he's like, ทำไมอยู่ดีถึงมาติดตามน้องชายฉันจะ and Pai is so angry. ใจเย็นจะให้ป่ายใจเย็นได้ยังไงน็อตคิดอะไรอยู่ ตอนนั้นเมาหรือเปล่า ไปตามทนายวิชามาจัดการเรื่องหย่าเดี๋ยวนี้หย่าว่าอะไรน้องไม่หย่าก็พ่อเฮียเป็นอย่างนี้น้องเลยอยากไปจดทะเบียนสมรสมาก็ใช่ไงเอาก็น้องโตแล้วน้องคิดเองแล้วจัดการเองได้โตแล้วก็บอกเฮียมา มันเป็นใครแต่งงานกันได้ยังไง I'm loving the way they're fighting. It's hilarious. ไม่รู้ใจเย็นคือผมกับน็อตรู้จักกันตอนเดินป่านะครับ ก็คืนนั้นติดอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดแล้วอะครับ แต่คืนนั้นมันดีจริงๆนะครับ มันดีมากๆผมก็เลยรู้ว่าผมเจอคนที่ใช่แล้วครับ เลยไม่อยากเสียเวลาครับ เสียเวลาคิดว่าการทำความรู้จักกันกับการมาขอที่บ้านมันเป็นเรื่องเสียเวลาเหรอเอาโดนให้คุยอะไรเงี้ยแต่ถ้าพี่ไปอยากให้ไปคุณไป แต่ถ้าคุณไปอยากรู้จักผมเพิ่มเติม ผมสามารถบอกข้อมูลได้หมดเลยนะครับ รวมถึงไปขอขมาอากงของน็อตด้วยครับ เรื่องนี้อากงกับบ้านใหญ่รู้ไม่ได้นะ รวมถึงนายวิชาด้วย ทำไมอ่ะไปลองคิดดูสิว่าถ้าโกเกียรู้เรื่องนี้มันจะเป็นยังไง ทางที่ดีอ่ะเราลองจัดการเองก่อนดีไหม I think Junior is getting threatened because, Om is here, like another scammer is here. ถ้าไม่ใครรู้เรื่องนี้จนกว่าจะได้รับการรับรู้จากเฮียส่วนเนี่ยแต่งได้ก็หย่าได้ห้ามเอาสิทธิ์อะไรมาอ้างในตัวน้องชายฉันแค่นั้นเข้าใจไหมครับ คุณไปงั้นพี่ขอไปเข้าน้ำก่อนนะน็อตได้ครับพี่อยู่ทางโน้นนะครับโอ้ยเป็นไรไหมครับใช่ไหมครับขอโทษพอดีว่ารีบเดินออกมาก็เลยมองไม่ค่อยเห็นขอโทษนะไม่เป็นไรพี่พี่ไปเข้าน้ำก่อนนะน็อตได้งั้นเดี๋ยวน้องรอข้างหน้านะทำตกไว้นะครับผมไปเก็บมาให้อ๋อขอบคุณครับคุณนี่ขี้ลืมกันนะครับเนี่ยยังไงนะครับรู้ไหมครับว่าเลขข้างล่างบัตรเนี่ยหมายถึงอะไร Okay, two scammers are fighting with each other, and who gonna win? I'm in nobody's team. คุณทำไปโห19 ครั้งเลยนะครับ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าคุณขี้ลืมมากๆเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรได้อีกครับ At least Junior is sharp. Like, of course, he's sharp because he's a scammer. ผมไม่ได้ทำก่อตังหล่นแน่ๆนะการที่คนเราเดินชนกันแล้ว ได้ก่อตังไปง่ายแบบนี้ คุณคงเก็บกระเป๋าเงินได้บ่อยใช่ไหมครับ Okay,
Love the comeback. But we are on nobody's team. We are in a team, Mark and Pun, because these both are gonna get their asses beaten up. Like, Mark is not gonna leave Junior and Om. นานะช่วยไปสืบเรื่องยูให้ผมที ถ้ามีอะไรน่าสงสัยว่าผู้ชายคนนี้จะมาหลอกหลอนให้รีบบอกผม ได้ค่ะคุณไป Here I want to point something out. Like, I love Mark as a big brother. But I want to know, like, I know that, like, Mark is dating Junior for long and then he's deciding to marry. But what is the difference? Like, even Mark and Junior, like, fall and getting into a stage of marriage. And this is the same. It's just not did a very hasty decision, and Mark took his time. Like, it's kind of same if you see. I think it is a big brother syndrome where you are like, oh, my little brother needs my protection. And maybe it is on the way because, Junior blinded Mark, and because Mark is a practical person, but I think Mark is overprotected with North because North doesn't have parents. I'm getting this from, the whole scene. Oh god, like I love the signal when he said like come here. Okay, baby. ไปไม่เข้าใจน้องเลยจริงๆ คิดอะไรอยู่ถึงไปแต่งงานกับคนที่ไม่รู้จักแบบนั้น He's in love, so here is your ดี answer. นะ Mark is like an angry wife. Are you taking that person's side? เขาแค่อยากให้ผมคุยกับน้องดี This is so funny. จะได้ไม่ต้องมานั่งขบวดคิ้วแบบนี้ครับแล้ว The assistant is a troublemaker, Mark have a lot of people in his life like who are troublemakers. And then he got Junior who is a scammer. Like his life is literally gonna be upside down. At least they are laughing, things are gonna be good. Okay, so North and PU. I think this is the name gonna be shift together in a house. ก็ตรงนู้นไปห้องน้ำ The height difference is so great. Like I already said it in first episode. I love the height difference. Let me drink water. มีเท่านี้แหละครับ สบาย งั้นเราไปดูห้องนอนกันไหมครับ โอเค อันนี้ก็ห้องนอนน้องเองอ๋อครับใหญ่จังI just hope, Om and Junior fall in love with Mark and Pun and like they do regret what they are doing now. พี่ก็นอนกาเทียมกันดิ Because in any case scenario, this is not a kind of situation anybody want to be. Like I hate, scammers. And that too in a love kind of situation. I hate it to the core. เป็นไรอ่ะใช่ได้อยู่เปล่าหรอกก็แค่มาคิดที่เงียบไป Okay. วันเนี้ย This thing we need to notice, like whoever think North is a air-headed person, he's not. Like he literally, process with emotions. That's why his mindful thinking comes a bit later. But see, he's literally noticing what Pai said and, saying it. Like I love how upfront he is. น็อตเองก็ยังตอบไม่ได้เลยอ่ะบางทีอ่ะ Of course, how you gonna know him? Like you literally married in a so hasty manner. Like
without involving the families, meeting the families, or even giving the time to date each other. งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกันเลยไหม Okay, เอ you อ the suggestion is good, but I hope you don't fake this up. Like, even if you are a scammer, I think you should think about it before suggesting. Okay, are they gonna kiss now? Okay, okay. ดีเลย Such a tease. ไปเดทกันดีกว่า Like, why I'm feeling on this point, I felt like, North knows like he want to kiss, like PU want to kiss, but he didn't want to kiss because first of all, even though they are married now, North want to get to know PU before he goes into second step of this marriage. This little detail I noticed, I don't know if it is correct or not, but I did notice it. Okay. First of all, PU is poor. So I think this car is North's car, which is kind of understandable now. Their husbands. Okay. He gave him a racket rather than a tennis racket or maybe something แต่ว่า to not tennis. I think it is badminton or tennis racket. I am not sure about sports because it is not my kind of thing. ก็ได้ But it is kind of different because everybody who want to go on dates always gives, bouquet or flowers, but this person is giving this. So yeah, this is kind of new. So now they are in the phase to know each other. Like, I think this is a good step, like before taking any step. Oh, this seatbelt thing never gets old. It's never gonna get old. It always, no matter how many time it get used, it always gonna be having the same impact. คาดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย Okay, PU is a gentleman. Even though maybe he's acting or something, but we can see like the way he opened the door for North, he's a gentleman. พร้อมหรือยังครับพร้อมนานแล้วครับ And how cutely North speaks, I love it. It shows like, whenever like, these kind of peoples are so cute to, be with. Our North want to go on a date to be, have a cozy time, but PU literally bring him to play. วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย But did you notice this little detail? In starting, North played this game with his friend, and now he's playing with Om. Like, it's kind of a good point to notice. Like, these little details are the thing, like, you see into the relationship growth, like, the relationship will grow in which, like, North is kind of a character who won't love because he didn't have parents and his brother is strict with him. So he kind of wants somebody to rely on and to be in love, cutely without, having a issue. So if you see this as a character or a scene growth, so we will see in the future this relationship gonna work out in a way where PU gonna be a lot of, caring toward North and caring about what he wants. Like, we can literally see this. It's like foreshadowing the future. วิ่งเหรอพี่ยู Even if it is a scam, we knows like in future they're gonna be into love. So I literally think like it's gonna be that way. ปวดแรงแล้วเหรอคนดี Okay. Second gentleman thing and a character thing he did is putting the towel under the, Pun's head. That is something,
a good thing, a gentleman thing, a plus point. Even though he's a scammer, we have to see the positive sides. And this is the most thing, like caring toward your partner is the most positive thing anybody can do in a ถ้า relationship. ไม่เอาที่ไปป่ารอบเนี้ยคือเดทที่เหนื่อยที่สุดละเราสนุกไหมล่ะ ก็ใช่ แต่ไหนว่าจะมาทำความรู้จักกันไงก็รู้จักผ่าน Okay. ไงน็อต Third point to notice, as I told you before, like they are into the phase to know each other, but the way you want to know, North in a way like with actions rather than just talking about what you like and rather than just talking out about the personality. He just want to see it through the actions into the situation they will be. Like this is something you can do with your partner, like goes out and doing activities together so you can get to know each other in a meaningful way rather than just talking and trying to tell other person like, oh, I'm this kind of person, I'm that kind of person. So yeah, I think this is a point to notice, like how. And เวลาที่อยู่ใน fourth point, มากเลยนะ his observation is damn on point, like he's so observing. ถูกไหมน็อตอะได้อะไรบ้างโอ้น็อตขอได้เลยแม่ North is simple minded person. Of course, he never gonna be multitasking. พี่ยูเก่งจัง เล่นไปคิดไปยังชนะอีกนักกีฬาเก่าปะเนี่ย Okay. เปล่าแม่พี่สอน This little thing to notice, like what kind of household PU grew up in, to got taught by his mother, like we have to know how to read people. Like it is a thing to notice here. Like his mother, I think, is not a good person. If you are teaching something like this to, like I know it's good to teach your kids to know about bad and good people, but being this observing is not good to learn in a childhood. มีแต่บนบางทีเราก็คิดนะว่าถ้ามันลำบาก A point to notice, like the way not telling, like they always scold me, scold me, scold me. Of course, they scold him because they care. But in North's book, he felt like, oh, he's a trouble and something. That's why they are behaving like this. That's why he want a person who can accept him the way he is. มันไม่เลิกยุ่งกับน้อยไปเลยวะโอ้ยน้อยใจเย็นก่อนนะเขาก็รักก็ห่วงเขาแหละSometimes families are very strict because, okay, this I have to say this point. First of all, let me complete this point. First of all, families, when you have a kid as simple mind as North, families tend to be bit stricter because they don't want to get their child get harmed by anybody, but it impacts the child sometime in a wrong way. So there should be a balance in and out. And second, the way he said, like, oh, you are so optimistic, your family should be loving, this kind of judgment. I don't think, like, PU's family is any loving, and his expressions are telling, like, his family, like, is not good. He grew up in a household which is not good, as North think. น้องขอไปเจอครอบครัวพี่ยูได้ไหม Okay, now North want to meet his family. What are you gonna do? Are you gonna hire somebody like Junior did? Okay, เช่าบ้านหลังเดิมไว้ละ I was อย่า right. ลืมนะ He's hiring somebody to pretend his mother. เลี้ยงเดี่ยวทำงานบัญชีตอนผมเรียนเนี่ย ผมชิงทุนเพื่ออยากไปมาภาระที่บ้าน แล้วก็เชื่อในรักแรกพบไม่เห็นจะยุ่งตรงไหนเลยว่ะ Why this sound is sounding like a lady which pretended to be Junior's mother? Like, is this the same lady because her short hairs are short too? คนนี้เนี่ยคือแผนเกษตรของผมเลยนะ Whoa, ฉันน่ะไม่พลาด whoa! This is the same lady. This is the same lady. It's like digging your own grave, man. Like, I know, like, Note didn't meet this lady when, like, Junior introduced her to, Pi's family. But
in family functions and in a long runway. It's like he's digging his own grave, even though PU don't know about it. Like Junior hired her already, มันออก but of course. แล้วถ้ามันรู้ว่าแก Okay, so PU's mother was a person who was in jail due to some reasons, and she's a greedy type of woman. นี่ตั้งแต่ฉันทำงานมาเนี่ยนะ ฉันไม่เคยเห็นใครเก่งแล้วก็อันตรายเท่าแม่ของแกเลยจริงๆว่ะเขาก็หลอกผมอยู่บ่อยๆถ้าเขารู้เรื่องนี้นะเขาคงทำเหมือนเดิมแน่ฉันเลยเกลียดแม่แกจริงๆเลยแล้วใครจะไม่เกลียดอ่ะ Okay, so this you see the point here, like the way Om is like, oh, who will love this kind of woman, and that this fake mother who gonna pretend is like, oh, it's you, you never can hate your mother. So his mother is bad, but he still cannot hate her. So this kind of relationships always sucks in my opinions. It's kind of trauma bonding. Like I heard this once, like when you're starving for love or affection, you can feed in, like on anything, no matter how toxic or bad it is. Like this is the same kind of situation. Oh, so fake. The setup is good. เฮ้ยชอบตุ๊กตาฮอนโนโมะเหมือนกันเลยเอ๊ะแต่ว่าอืมรุ่นนี้น้อยไม่เคยเห็นเลยอ่ะอ๋อของปลอมอ่ะแม่พี่เขาซื้อให้ไปเจอที่ห้างมาแต่ไม่รู้เป็นของปลอมคนแก่ก็อย่างเงี้ยนะลูกเนาะจะไปรู้อะไรแต่พอโตมาแล้วเนี่ยก็ว่าจะซื้ออีกอ่ะซื้อเป็นของแท้ด้วย Okay. I don't think so. This is a lie. You can literally see in PU eyes like what kind of childhood he went through. Like always got things that is knockoff. Of course, you don't need a brand thing, but you can literally see the difference of upbringing North had and PU had. Like North comes from a rich family, the rich family, the rich family, and PU comes from a lower class family. And this happens in many ways in your life. When you're a child and you literally starve for things, but when you grew up and start earning, you just don't have that same will to buy it. It happens to so many people. ที่ผ่านมาเนี่ยยูเขาไม่ค่อยเปิดใจให้ใครเลยนะลูก She's such a good actor. นอตเนี่ยทำให้เขาเชื่อเรื่องรักแรกพบเลยนะลูกอ๋อน้าสั่งขนมเองอะครับเดี๋ยวน้าไปรับขนมแป๊บนึงนะครับ Okay. Okay. คือทุกคนครับ Huh? Why they are looking so shocked? ฉันชื่อนาคจ้ะฉันเป็นป้านาคเป็นป้าของพี่เองอะป้าใช่ป้าโอเคครับสวัสดีครับป้านาคสวัสดีจ้า Is this the real mother? God, this is more complex than Junior situation. แม่มาที่นี่ได้ยังไงแม่เธอจะทำอะไรกันแน่แค่ได้ยินมาว่าแกจะวางมือเพราะจะแต่งกับคนนี้ ก็เลยอยากรู้ว่า คนที่ทำให้แกเป็นได้ขนาดนี้คือใคร ยินดีด้วยนะ จากนี้ไปจะได้มีที่ที่เรียกว่าบ้านสักที ขอโทษนะ ที่เลี้ยงแกมาดีกว่านี้ไม่ได้ Are
they're gonna, you know, catch up with their differences and everything gonna be good in between a mother and a son. And you can see, like in PUIs, he always wants his mother, no matter how bad kind of a person she is. แม่มีที่พักหรือยังอะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็หาห้องเช่ารายวันแถวนี้เอาไปนอนห้องผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปส่ง Okay, I think their relationship is mending, they are working toward it. เริ่มเลยค่ะส่งมือมาเป็นคนดวงแข็ง พื้นดวงจะได้เป็นใหญ่เป็นโต แต่ก็ต้องระวังคนรอบตัวไว้ให้ดี เพราะจะมีคนที่แต่จะมาเอาผลประโยชน์ยิ่งพวกนี้ This matches with the situation. ไว้ทั้งที่อยู่ไว้แน่ใช่ เขาว่ามีเกณฑ์ขอมือ เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมดูตกใจ เขาสองคนเป็นเนื้อคู่กัน เป็นมาทุกภพทุกชาติ This is สมบัติ is this ทัพพาค palm reader is also a scammer. มาแต่ก็หากันเจอทุกชาติ ส่วนในชาตินี้ Okay. มีอุปสรรคใหญ่ Okay, no, he's not a scammer. กว่าจะรักกัน Like he's just แต่ถ้าฝ่าฟัน telling like you are meant to be together, but there's gonna be an obstacle, and this obstacle is this whole scamming scenario. คงจะไม่ได้พบไม่ได้เจอกันอีกเลย แต่เราไม่เคยมีอุปสรรคอะไรกันเลยนะครับ ดูผิดเส้นหรือเปล่าไหนพูดมันจะสินแสได้ยังไงสินแสคะ แล้วเลิกแต่งงานช่วงไหนจะเป็นมงคลที่สุดคะอีกสัก4 เดือน ถึงจะเป็นเลิกมังกรหมายถึงกลางปีนี้แหละครับอุ๊ย แต่ว่าช่วงกลางปีเรามีเปิดสาขาใหม่ที่ต่างประเทศ ส่วนสิ้นปีเราก็มีฮาโลวีนคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ ต้นปีก็จะมีตรุษจีนวาเลนไทน์แล้วก็สงกรานต์จริงๆ แค่นี้ก็ช้าเอาไปเป็นปีกว่าแล้วนะคะแต่ผมว่างช่วงไหนบ้าง ถ้าว่างเต็มวันจริงๆ ก็จะมีแค่วันที่13 ถึง 15 เดือนหน้าเลยค่ะ Are they gonna marry into next month? Like, okay. งั้นเอางี้ไหมครับ Are they ให้ marrying? สินแสฝากเช็คว่าระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เดือนหน้าเนี่ยวันไหนเป็นเลิกดีบ้าง ก็ดีนะครับ งั้นเอาตามนี้เลยได้ยังไงอ่ะ สินแสอุตส่าห์จะหาเลิกให้ อย่าลืมนะตระกูลเราเนี่ยได้ดี This auntie is so strict. แล้วที่ไปทำงาน I don't know if she met PU, what she gonna do. ไปขอแค่แต่งงานในวันที่ไปว่างแค่นี้ให้กันไม่ได้เลยนี่ฉันกำลังช่วยอยู่นะถ้างั้นวันนี้เราพอแค่นี้ก่อน I love the fact like how P Junior's personality into this one is like a mediator too, and how strong-headed Pi is. คิดเองอยากทำอะไรก็ทำนั่นแหละอย่าลืมเรื่องที่ผมให้ไปสืบเลยเดินอีกก้าวเดียวก็ไม่ไหวแล้วเหรอครับ ไม่ไหวเหนื่อย
ทำไมทุกอย่างต้องวุ่นวายขนาดนี้ด้วย Okay, why both these scammers have this gentleman thing to putting their jacket towel under pun and marks for backhead? แสดงว่าวันนี้เป็นแบดเดย์ของที่รักเหรอครับสุดๆเลยโอเคงั้นเอานี่แป๊บนึงนะหืม It's not easy to watch, such a long episode, but I am enjoying it. Like, at least my attention span is going good. Like, because I'm somebody who just skip, and watch it. Butเลี้ยงแม่เหมือนเดิมไหม due to all of you, I'm able to, do it. ที่รักที่รักรู้ได้ไงว่าถ้าเขามองที่รักทำอาหารแล้วเขาจะใจเย็นลงไม่รู้หรอกแค่อยากทำอะไรอร่อยๆให้กินอะ I love the way they call each other Chirag. ถ้าการแต่งงานเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆก็คงดีนะป๋าอยากแต่งงานตอนนี้เลยเหมือนนอตเหรอขอเล่นเดี๋ยวกินเสร็จแล้วอ่ะ At least he is จะ caring. ได้ลองวัดบอมตรงไหน We have to admit both PU and Junior in this, thing and their characters, and they themselves are so caring toward their partner who they are scamming. It could be a plan, but I think this is their real personalities. We doesn't know the backstory of Junior, and still we don't know what kind of backstory Om's childhood is. Like, Om's childhood was bad, Piyu's childhood was bad, I can say that by seeing his mother, but we exactly don't know the depth of the situation. And with Junior character, we don't know anything about his background and family, so yeah. จริงๆแม่อยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ก็ได้เลยนะแกก็รู้นี่ว่าแม่อยู่ไม่ติดที่หรอกขนาดย้ายไปเรื่อยขนาดเนี้ยตำรวจยังตามเจอเลยจริงๆแม่ไม่ต้องทำแล้วก็ได้นะเดี๋ยวดูเลี้ยงแม่ He's a good son. แล้วก็ PU is a good son. We have to admit it. Like, he gonna be a good husband too. Like, when he gonna fall in love. He's a green flag. ยังชอบเจ้าตัวนั้นอยู่อีกแล้วเนี่ย Oh God. That thing, like, not notice, like, oh, I never saw this thing. Like, it is not into a, legal franchisee. And, PU told, like, oh, it is a knockoff. So, like, he still have it. That shows, like, what he literally cherish his memories with his mother, no matter good or bad. มันเป็นของชิ้นสุดท้ายที่แม่ซื้อไว้ให้อะเราต้องเก็บไว้อยู่แล้ว I think the relationship is mending. แม่ให้ยูเอาใบเสร็จไปรับของขวัญวันเกิดที่ห้างอะแล้วก็ได้เจ้าตัวนั้นมานี่แหละแล้วพอกลับมาแม่ก็หายไปละ God. His childhood was not good. His childhood was bad. Having no parents. I don't know if his dad is dead or not, but having a mother who is neglectful, went to the jail, greedy, treats you so bad is another level of trauma. But I happy in the fact, like, he got somebody like North who knows how to love and who wants love too. What is happening in his house?
What happened? Did somebody robbed his house? Who robbed this house? Wait a second. Did his mother robbed his house? I thought like she gonna make up about the things she did wrong and things gonna be smooth. What she did, like, whoa. Is she even a blood related mother? I know she is, like, but who does something like this? ผมผิดเองอะที่ไว้ใจ สุดท้ายคนเราก็เห็นแก่ตัวกันหมดอะแกก็อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นเลยนะ คนดีๆมันก็ยังมี นี่รู้ไหมแม่เองก็เคยปล่อยเหยื่อไปตั้งหลายคน แม่เนี่ยนะแม่แค่รู้สึกว่ากับบางคนน่ะถ้าเขาไม่เจอเรื่องร้ายๆจากเรา เขาก็คงเป็นคนดีๆคนหนึ่งที่ทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ Okay. Yes, baby. PU, you have to see you already have a person like you can call home, like whole your childhood, the thing you crave for, like you get it from North. Like you just have to leave this plan from here, point, and just go with your original feelings. But of course, it is a drama, it's gonna be hard. And I think if somebody scams you, like karma gets back to them. And I literally love the fact, like, they're gonna discover it, because what if he just leave his plan now and start loving North? Still their relationship basic is on, like, scamming, and it is unfair for North to not know the truth. So it's better to know the truth and then develop their relationship in the better เค way. ยเจอแบบนี้เหรอก็ถึงมีกฎไงว่าห้ามตกหลุมรักเหยื่อ And I'm still mad about his mother. Like, she is such a one of a kind person. Like, such a bullshit kind of person. What is hiding? Like, he's trying to hide the gift or something. ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย Oh, he got discovered. น้าทำอะไรอยู่อ่ะน้าไม่ได้ทำอะไร So innocent, my baby. Like, พี่ they're gonna be into so much pain when things got discovered. And North gonna be into the pain on emotional level, and our pie is gonna be into the mind, like mental level, because he's mentally so strong and always do things with calculation. So he gonna be both brothers and นี่อะไรอ่ะ gonna have a messy situation. เซอร์ไพรส์ Okay. He gave him as a he gave him this plushie, the legit one, I think. ใช่แทนคำขอโทษอ่ะ For what? ขอโทษ ก็ที่บ้านพี่อยู่อ่ะ ดีกับน้อยมากเลย บ้านน้อยไม่ดีกับพี่อยู่เลย My baby, like, did you literally see, like, how cute he is? น้อยก็เลยคิดว่า It's not even his mistake to apologize what his family and what kind of family he have. And even his family is not bad, because they care for him, and Pai literally as an elder brother, like, don't want his brother to get hurt, but the situation is not into their favors. Okay, Piyu's heart is melting with the doll. Okay, he's crying. Imagine venting through a situation he went, like his mother did the theft, and then you find somebody caring toward you like this. It's heavy. I can understand, like, it's heavy to take. สวยดีนะ
โอ้ยนะทอน Of course, you should be thankful to have him because this guy is better. Like, he's better than your idiotic mother. ถ้าชอบขนาดเนี้ยซื้อให้ได้อีก10 ตัวเลย Okay, I can see this moment as a thing in a realization matter for North and PU's situation. Like you can see like PU getting the realization arc and he gonna ให้ realize กูไหมนี่ยังไงเนี่ย and gonna love like fall in love soon. มึงบอกกูว่าคนชื่อยูที่มึงสงสัยพานอนมาเยี่ยมบ้านแถวสาทรใช่ปะบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่นายหน้าปิดหูปิดตาให้สแกมเมอร์เช่าไปใช้งาน Okay, Junior is finding things. กูเลยลองถามกับนาย But ดูอะ how can you even try to find something when you are a scammer? It's like a situation when you both are wrong and try to be a right person. ซึ่งปรากฏว่ามีว่ะ ถ้าเกิดเขามาใช้ที่นี่จริงอ่ะ น่าจะมีหลักฐานเหลืออยู่ You both can blackmail each other. Like it's not gonna be helpful in any way. Like นี่คุณมีอะไรจะคุยกับผมนะครับ บ้านที่สาทรเลิกใช้ได้ก็เลิกเลยมันซ้ำจนไม่รู้จะยังไงละพูดเรื่องอะไรอะ why don't you both team up and try to fix your heads and don't scam Pi and North? Like maybe you both can team up and teach each other. คุณรู้ขนาดนี้ คุณเองไม่ต่างกับผมหรอกงั้นเรามาคุยกันสบายๆกับคนสายงานเดียวกันดีกว่า มึงคิดจะทำอะไรกันแน่ Okay. ก็ทำแบบมึง Now this is coming to the point. They're gonna be like, oh, we are same kind of people and let's get it. Okay. พี่ กูเกิดก่อนมึง แล้วก็เป็นพี่เขยมึงด้วย โอเค I'm loving at least our PU gonna get a family through this whole scam. งั้นเอาเป็นว่า ถ้าพี่ไม่ขวางผม ผมก็ไม่ขวางพี่ มึงระวังหลังให้กู กูระวังหลังให้มึง Okay. แบบนี้พออยู่กันได้ So they're gonna help each other. I thought they're gonna have some sense. No, but they're never gonna have some sense. เอ๊ะแต่ผมไม่ไว้ใจพี่หรอกนะกูก็เหมือนกัน นี่เตรียมมาเช้าของขวัญไว้ให้ใครเหรอ กระเช้าของขวัญแสดงความยินดีให้กับคุณนอตค่ะ ฮะไปมั่นใจว่ายังไงยูไม่ได้รักนอตจริง ไปแค่ต้องการหลักฐาน นี่ถึงขนาดติดกล้องเลยเหรอ มันไม่มากไปหน่อยเหรอไป นี่ยังไม่เท่ากับกระเป๋าติดแอร์แท็กที่ให้เป็นของขวัญวันแต่งงานนะคะ ไป I think ถ้ามันไม่มี I find it wrong in a way. Like I know he's have a big brother syndrome. I said this before. But literally tagging and having a camera and bugging them is so wrong. No matter like it is a scam or if you think like he don't love him, whatever his reason is, this is not right because North is an adult and this is kind of breaching of North's trust. ไปจะยอมเลิกยุ่งเลย ไปแค่ต้องการแน่ใจก่อน I'm not agreeing on this matter with Pi. But at least Junior gonna help PU.
Okay, so they're gonna help each other. คิวอะไรนอนเองอ๋อครับโอ้ยนี่เฮียต่ายจะให้น็อตเอาของไปสวัสดีใครอีกเนี่ยไม่ใช่นะคะ อันเนี้ยเนี่ยเป็นกระเช้าแสดงความยินดีสำหรับชีวิตคู่ค่ะยินดี ห้องก็อยู่แค่เนี้ยไม่มาแสดงความยินดีเองอะ That is true. พอดีคุณป่ายยุ่งมากเลยค่ะตอนนี้ Assistant Nana is so good. ว่าคุณป่ายเนี่ยอาจจะเผลอตก I love her character, like she's so goofy. โอเคแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นานาขออนุญาตเอากระเช้าไปวางด้านในให้นะคะครับอ๋อไม่เป็นไรครับผมโอ้โหสวยจังเลยเดี๋ยวผมไปวางให้นะครับเฮ้ยอีกอันหนึงมือแข็งซะด้วยช่วยครับขอบคุณคุณป่ายด้วยนะครับขอบคุณมากครับให้ช่วยไหมคะไม่เป็นไรครับพี่นานะขอบคุณครับช่วยจัดการได้แปลก แปลกมาก จะแปลกเลย คุณป่ายเขาอาจจะอยากแสดงความยินดีกับเราก็ได้ He literally knows how to act คู่ good. อะเช็คหน่อย ใช้คู่ไหมอะไรอ่ะพี่ยูคิดว่าเหมือนซิปมันติดอ่ะเอาช่วยดูให้พี่หน่อยดิมาดูให้Okay, he's playing his card so smartly. Like he knows here is a air tag, and he's letting North to find it. Like it's gonna create a issue between brothers. แอร์แท็กเหรอ สงสัยเฮียเขาจะกลัวเราลืมกระเป๋าวะ North is so airheaded. Like he's like maybe Pi didn't want us to, lose the bag. เอ้ยเอ้ยโอ้ยโทษไม่เป็นไรครับเก็บให้ What happened now? He found the camera. These เชี่ยไปเลย these two are junior, and Om is playing so good with Mark and like Kun. They are literally playing it good. เฮียไปทำไรอ่ะทำแบบนี้โคตรไม่ให้เกียรติน้องกับแฟนเลย ก็เฮียเป็นห่วง ยูเป็นใครมาจากไหน ยังไม่รู้จักกันดีเลยจะรักกันได้ยังไง แต่น้องกับพี่ยูไม่ใช่นักโทษนะ ที่ต้องจับตามองตลอดเวลาแบบเนี้ยแล้วน้องจะให้เฮียทำยังไง เฮียไม่ต้องทำอะไรเลยนี่เป็นชีวิตน้องแต่มันเป็นความรับผิดชอบของเฮียไง I hate when these brothers are fighting for these scammers. โทษเฮีย สุดท้ายก็ทำเพราะกลัวตัวเองโดนด่าวะ ถามจริงเหรอเฮีย ความรู้สึกน้องอะ He's เฮียเคย like North's lash out is valid here. No matter what you say, his lash out is valid. Like irrespective of the situation, what Pi did is wrong. So it's right. เราจะพูดแบบนี้กับเฮียทำไม North, I'm supporting you in this one. ชีวิตน้องอะ No. This one I'm not supporting. You shouldn't say hurtful things to your brother. Due to these scammers, everything is going downhill. And how North will feel about his words when he will find out about
this, what is the name, PU being a scammer. Like, it's not gonna end well. He's gonna be so guilty about this situation. ไปขออยู่คนเดียว I can understand. ใครจะไปยอมไม่อยู่คนเดียว And how, I always saying this into this episode, like Junior is a mediator into things and always handling, Mark situation and emotions. Like, mentally, he gonna be so broke. Mark gonna be so mentally fed up after knowing like this scam thing. น็อตจะไม่ยุ่งกับเฮียไปอีกแล้ว แล้วก็จะไม่ให้เฮียไปมายุ่งกับน็อตด้วยคงเป็นห่วงหรือเปล่าน็อตยูแต่ว่ามันเกินไปไหมอะเฮียไปเนี่ยทำเหมือนน็อตเป็นหมาที่เขาเลี้ยงไว้อะ See, I already told this, like, even though, I want to, be a big brother, present big brother, and try to, protect his sibling. Like, but the way he interfering in things is kind of, somebody will think, the other person will think, like, oh, he's seeing me as a property or as a dog or as a person who he can control. So it never end on a situation where you can do anything. ขำอะไรเนี่ยนี่น็อตเครียดอยู่นะหนันโมโหยน่ารักเลยนะเนี่ยเฮียไปเลี้ยงมาดีนะนี่อยู่ไม่ตลกไปแกล้งแล้วจากนี้เอาไงต่อนะเที่ยวคุยด้วยหน่อยดิเฮียชิมได้ครับ แต่ว่าต้องคุยตรงนี้แบบมีพี่ยูอยู่ด้วย Tim is trying to be a mediator again. I love his this type of, โอ้ย scenes. เฮียขอนะ กลับไปขอโทษไปหน่อยได้ไหม ไม่อะครับน้องไม่ผิดอะแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วอะน้องขอตัวนะครับน็อตถือว่าเฮียขอจริงๆนะ คือไปเขาเครียดมากเลยอะบอกให้กินข้าวก็ไม่ยอมกินเฮียไม่เคยเห็นไปเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะไปเขาเป็นห่วงน็อตมากนะเฮียก็ไม่รู้จะปลอบไงเหมือนกันอะ His actions are so sincere. It's just the intention, the thing started with us wrong, but the ไปเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ actions are so good. เฮียพี่แพ้ใจเหรอไม่ได้แพ้เว้ย Even Tim, like PU noticed, like, Tim is getting caught up with his feelings into the situation. Yeah. Oh, our Pie's face is so cutie pie. He always have that, straight look, but now he's looking cutie. Okay, they're both gonna cry. น้องขอโทษน้องไม่ได้ตั้งใจน้องไหนกว่าเฮียเหรอไม่กอดเฮียเลย The thing is, these cousins have each other only. Like, I know their grandfather is good, like they have friends, but if you see, like, their life is like so attached to each other, you cannot, ignore that point. อะไรเฮีย ที่รัก
ที่รักไปคุยอะไรกับน็อตมา ปกติน็อตมันดื้อจะตาย แต่นี่ไม่ยอมขอโทษไปง่ายๆแค่บอกว่าไปเศร้าทุกคนก็แตกตื่นกันหมดแล้วเวอร์จริงก็เวลาไปเศร้ามันทำไมมันตลกอ่ะคือเวลาไปเศร้าทำหน้าเหมือนลูกเป็ดอ่ะ You know, ลูกเป็ดเนี่ยนะ Tim is trying to cover up like he was hurt too seeing, Pi in pain. Like he trying to be humorous and joking. เพราะฉะนั้นวันหลังอ่ะห้าม But ทำให้เศร้าอีกเข้าใจปะ the way he is, like he don't like seeing Pi hurt or in pain. เขินจริงๆยังอีกโอ๊ยไม่รู้ที่รักแค่เพียงแค่อะไรเดียวนะ At least they are happy now. This chapter pace is so different, like not chapter, the episode pace. Like, I have a habit to say chapter because of writing books. This episode pace is so different than, first episode. Like, it was not that fast, but it was not that slow. And I didn't find it too different to like being like, oh, first episode was so fast and second episode is slow. No, I think the pace is going good and the scenes are literally well executed and directed. And I already said this into the first episode and I'm gonna say it again into the second one. Like the color palette of this whole series gonna be great because in both episode I love their wardrobe, like, and I love their clothing styling and the scenes and the way everything is and the color palette in every scene is good. ผมอยากจะชวนคุณไปกินข้าวที่บ้านกันนะครับเชิญเลยงั้นช่วยมาเป็นลูกมือให้หน่อย แล้วทำไมถึงรักกันขนาดนั้นน่ะเพิ่งเจอกันเองไม่ใช่เหรอแล้วเฮียทิมกับเฮียไปเนี่ยใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอที่รักทำหน้าเขินน่ะอย่างกับตอนจีบกันใหม่ๆเลยกูแค่ดันไปเห็นด้านที่มันน่าปกป้องเฉยๆอะเหมือนได้รู้จักที่รักเพิ่มขึ้นอีกมุมเลยไปชอบนะ Okay, so this was the whole episode, My Romance Scammer, and I hope you all loved and enjoyed my reaction. And please stay tuned because I am gonna react on the third episode whenever we gonna react on the whole series because I loved it. And please subscribe to the channel, like the video, share the video to the people who love watching reaction channels, and comment down below if you want to see something on this channel. I recommend me. I hope you enjoyed the whole reaction and I hope I didn't miss any point into this. And if you think you want to inform me any details, the little details I might miss, you can tell me in the comment section. Bye bye, baby. I love you all.